o onga lona lua ia whamaoni le whataunu uina o lo Vala'auina. Mana ia le iai o le tofinga. Mana ia foi le iai o le Vala'auina. A le fisiri o whawhiana whaatino ina le. Ia le au nanga o le Vala'auina. E tangata e anau e fia maua tofinga. Ai le whamaoni le whaataunuina o latou tiute ma o latou whaiva tusa ma le Vala'auina. E tangata e fia matai. Ai tu atu iai le sua whamatai. Ai le loa whai tiute whamatai. E tangata e fia te akono. Ai le whamaoni le whaatino ina o latou tiute whaati akono. Whiwhiwa ia isi mau latou tofti akono e au noma se mea whai. Sili ai talinga le. E le tofti akono ai leo whaia ni ngā luenga man tiute. Whaatino ai le tofi o laina whina ngalo ai. E foi a ofsosoni e whapena o latou winga. E nā na fia e tau o le a ofsosoni. Ai le lopo le me le ofsosoni ai. Ai foi fe au e whapena o latou winga. Fia vema whai fe au. Au le whamaoni e le whaatino ina o latou tiute. E le vai inga nao tātou o tangata. O le maua o tofi, o le maua foi o le Vala'auina, ai lei masi mea o whaia iai i le Vala'auina ma le tofi o tofia i tātou e le atua. Ina o Vala'auina e le atua Israelu e whai maona nu. Ona whai le atua o le whatatia le atua o le alafua mo Israelu e whaatino ailana au nanga i le atua. Israelu ia e alofa atu i le ali lo atua ma lo loto atoa ma lo nganga atoa ma lo malosi atoa. Alafua le an whatatia e le atua ia Israelu e whai ai le vafea ngai lea o oe o lo nu o au o lo tau atua. Vala'auina leo Israelu. O i lātou o le nu o le atua. Hape nā foi la tātou. Ia le Vala'auina ai tātou e le atua. Tau lava o na whaatino ma le whamaoni e le tangata. Mō le atua. O na le ala fua leo o whatatia e le atua mō tātou. Le ola ngā lulue, ma le ola auna, ma le ola tautua o le tangata i le atua. Ia whai ma le whamaoni. Tala ia Simeona ma le, tala ia ana o lo whatatia ai le ala fua leo tangata sa ofo ina atu ma le whamaoni o latou wola e whaatino ai o latou Vala'auina. Nā luane le, tas tangata mau oe, sili a Yesu. Ko le ase mea na te whaia ina ia na maua ai le maa lo le atua. Ia o na whai atu leo Yesu. Ua e i loa tu la fono. Ia o na pese loa leo le maua lea i tu la fono. Ia o na whai atu lo leo Yesu. Ia oa lelei. Alu loe ave au oe whatau atu. Ia ma tuwhai tangata mativa. Ia ona e saule te muli mai ia te au. E lei talia e le mau oa lea le whitalai ngā Yesu. Ia ona whai ei lea Yesu lana whitalai ngā lau loa whai ngō fie le kāmela. Ona sao atu le pūo le au. Ai whai ngā tai le mau oa. Ona sao atu le malo le langi. Whawhita uli o le maua. Ono leo wa whesa ngai. Ma Yesu ke riso o le ala ma le upumoni ma le ola
a o le tausaʻili sona ala i malo o le manatu o lona poto ma lona atamai mana oa e mawhai ona whaatau ai lona awala i le malo a le laua whitalai Iesu ai ngō fie le kamela ona ulu atu i le pū o le au whainga tāle mauoa ona sau atu i le malo le langi ina ua whai e perfeta o mika lana perfetanga ia Israelu ona whai le mika lana perfetanga e whapea te alu atu mania i luma o le ali o te ifo atu mania i le atua maulunga o te alu atu e iona luma matau langa mu matamai povi e tasi lo lato tu fia ele ali i afe o mamoe poa mano alia o tafe suau o te tuina atu e la ulu matua e sui ai lo solitu la fono o lau whanau to tino sui ai le anga sala lo ngā sole ua whaali atu e le tua ia te oe le mea le lei se a koi se mea e finanga lo ai le li ia te oe pe a le o ia mea ia whai lea mea tonu ia nau i le alofa ma ia wheo ai ma lo atua ma le loto wha maulalo